Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv coj nej los saib ib tug lau qaib cuab uas cuab tuaj zoo tshaj plaws. Tus lau qaib cuab ntawm no yog tus lau qaib cuab dawb ntsej cuab tuaj zoo kawg nkaus na. Tus poj ntawm no yog ib tug poj seev zoo kawg nkaus li thiab. Tus qaib ntawm no lawv twb yuav li 3 lab kij los lawm. Yog ib tug qaib cuab tuaj zoo kawg nkaus li. Cov phooj ywg leej twg nyiam nyiam qaib yam tus phooj ywg tus ntawm no, soj qab taug lw seb ob peb hnub peb pem cuab seb nws cuab ho tuaj zoo li cas thiab na, kuv mam li tso rau nej sawv daws tau saib thiab yom. Nws kuj tseem yog xwb qaib cuab dog dig thiab no tab sis mas ua li cas nws ho dawb ntsej lawm thiab, tab sis tus tswv kuj hais yuav ntawm tus tswv hais tias yog xwb qaib qus no na, yus txav ti ces nws xob xob txoob lawm, tej zaum yuav yog thiab. Tag li ntawd kuv coj nej los saib tus quav quav sab tom no na, tus sab tom no yog ib tug lau qaib cuab thiab, tus tom no cuab tuaj kuj tuaj zoo kawg nkaus li thiab na, tab sis mas tus tom no yog qaib cais ntawm peb cov qaib Hmoob los thiab. Yog ib tug lau qaib cuab daj, tus lau qaib cuab liab na, zoo nkauj kawg nkaus li thiab, khav kawg nkaus li. Tus qaib laus lawm, ua khav zoo nkauj kawg nkaus na. Ob peb hnub no ces muaj corona los lawm, COVID 19 no los lawm ces cov phooj ywg kuj tsis lawv pem cuab qaib li lawm, lawv tsis pub tawm lawm, nyob hauv vaj hauv tsev lawm xwb na. Lau qaib quas zoo kawg, tus poj ntawm no yog ib tug poj cuab tuaj zoo tshaj plaws, seev zoo kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Lau dawb ntsej zoo nkauj kawg nkaus li, tab sis mas yus txav ti ces nws muaj ntsis qus lawm, yuav tsum tuaj deb deb thiab coj mus txog tom hav zoov ces nws thiaj li quas, yus khiav nkaum lawm nws thiaj li quas xwb na. Ob hnub no pos huab kawg nkaus no kawg nkaus li, thiab ho tseem caiv corona thiab, cov phooj ywg sawv daws kuj tsis lawv pem cuab qaib li lawm na. Lub ntuj ces tsaus nti xwb.